Krucjata krwi. Etap pierwszy, rozdział 8. Omdlałego Aszerna przeciągnięto do jego namiotu i położono na łożu, które niemal natychmiast skropiły pierwsze krople potu. Ciało gwałtownie zareagowało na truciznę. Skóra zapłonęła gorączką, a mięśnie napięły się w mimowolnym skurczu. Łykał powietrze łapczywie, jakby każda sekunda była walką o kolejny oddech. Serce biło mu jak oszalałe, pompując podtrutą krew do żył, które nabrzmiały na szyi i skroniach. Ciemne, niemal czarne. Rozgałęziały się pod skórą jak ciernie, rysując na ciele złowrogą mapę postępującej trucizny. Z generała zdarto koszulę, aby płótnem nasączonym wodą ochłodzić jego ciało. Służąca Aszerna drżącymi dłońmi wymieniała kompresy ogrzewające się od gorączki. Przerażona stanem swojego pana, gubiła się w pośpiechu, pozwalając, by emocje wzięły nad nią górę. Płótna raz po raz wyślizgiwały się z jej rąk i wpadały niedbale do mis, rozchlapując wokół źródlaną wodę. Na szczęście nie była sama. Jej roztargnienie natychmiast nadrabiała służąca zielonego generała, która, słysząc poruszenie, bez wahania rzuciła się do pomocy, przejmując obowiązki z chłodnym opanowaniem. Do namiotu wpadła kolejna z nich. Ruda wampirzyca o bujnych lokach przyjrzała się całej scenie z trwogą. Jej towarzyszki chłodziły fioletowego generała w chwili, gdy król zranił się sztyletem w dłoń, aby napoić pacjenta kolejną dawką swojej krwi. Poczekaj. Przed wkroczeniem do akcji powstrzymała ją Lerda. Pochwyciła za nadgarstek. Ruda służąca zmieszała się tym pewnym gestem. Uciekła wzrokiem przed spojrzeniem królowej, jaka prześwidrowała ją chłodnym, acz opanowanym spojrzeniem. Znasz gwiazdnicę? To ziele z drobnymi, białymi kwiatkami? Służąca odezwała się cicho, gdy Lerda kiwnęła potakująco głową. Tak, widziałam. Jest, tutaj, w lesie. Nazbieraj i ubij z zimną wodą, a następnie natrzyjcie nią generała. Gwiazdnica go wzmocni. Służąca czerwonego generała skinęła głową i rzuciła się do wyjścia. Wpadła jednak prosto na własnego pana. Uderzenie było gwałtowne, niekontrolowane. Przez krótką chwilę stali naprzeciw siebie, wymieniając zaskoczone spojrzenia, w których czaiło się więcej niż pozwalała etykieta. Żadne z nich nie zdobyło się na słowo. Wampirzyca minęła Istera, odpychając się od jego torsu z wyraźną desperacją. Generał odruchowo obejrzał się za nią, marszcząc brwi, lecz po chwili wrócił do nerwowej atmosfery w namiocie. Przy Aszernie kotłowały się służące. Ich ruchy były chaotyczne i nieskoordynowane. W samym centrum tej burzy stał król, zdenerwowany i skupiony, z zaciśniętą pięścią, z której sączyła się krew. Ściskał ją mocno, próbując zdusić gniew oraz sumienie obudzone faktem swojego roztargnienia przy stole narad. Zauważając Istera, zmroził go nieugiętym spojrzeniem. Jedegon, upuściwszy ostatnie krople do ust Aszerna, zerwał się momentalnie w stronę rudzielca. Oblubienica zdołała uskoczyć na bok, gdy król minął ją niczym rozwścieczony byk. Pochwycił Istera za koszulę, wywlókł z namiotu. Spojrzał głęboko w oczy, gdy jego białka poczęła zalewać krew. Ister, co ty wyprawiasz? Co to ma znaczyć? Nie wiem, o czym mówisz. Asher napił się trupiej krwi. Cholera, jak to się stało? Ister zapowietrzył się, uciekając wzrokiem. Chwyciwszy za nadgarstek króla, pragnął, aby puścił jego koszulę, lecz ten szarpnął nim, pomagając mu wrócić do rzeczywistości. Byłeś w spichlerzach. Węsiłem u żółtych. Który spichlerz? Wściekłe spojrzenie króla odebrało zaskoczonemu generałowi mowę. Ister po raz pierwszy zrozumiał, jak blisko znalazł się na granicy życia i śmierci, zza której nie było już powrotu. Król zwolnił uścisk, gdy kątem oka dostrzegł wychodzącą z namiotu Lerdę. Jej obecność zadziałała na niego niczym kubeł zimnej wody. Czując na sobie badawczy wzrok wampirzycy, walczył ze sobą, aby nie wymienić się spojrzeniem. Nie chciał kierować w stronę oblubienicy przekrwionych oczu. Jedegon odepchnął od siebie Istera, wprawiając go w ruch. Generał potknął się, lecz zdołał wywalczyć równowagę. Wycofał się, oddychając szybko i płytko, reagując na nerwy spinające mu całe ciało. Wściekłość Jedegona zjeżyła mu włosy na karku, a on sam przeczesał czuprynę, chcąc w tej chwili wytchnienia dojść do siebie. Skąd była butelka?
Zapytał w momencie, gdy Lerda minęła ich, kierując się do namiotu Narad. Potrzebowała ów butelki z trupią krwią do stworzenia antidotum. Jedegon obejrzał się za nią, oddychając szybko, lecz na powrót swoje zainteresowanie skierował na rudzielca. Maria ją przyniosła. Rozbrzmiał niski głos niebieskiego generała. Wystarczająco silny, by rozładować napięcie. Gener, minąwszy namiot Narad, przystanął obok króla. Jego spokój rozwiał atmosferę, sprawiając, że krew odpłynęła z królewskich białek. Mimo tego Gener nie odwrócił swojego wzroku. Odważnie, bez uległości i wzruszenia, posłał Jedegonowi swoje pełne wyrazu spojrzenie. Maria z pewnością sięgnęła po krew z elitarnego spichlerza. Gdzie jest Relwen? Miał więcej szczęścia. Zmoczył tylko usta, ale połknął kilka kropel, które podrażniły mu żołądek. Żyga jak kot. Idź po służącą. Niech wskaże skażoną beczkę. W tym samym czasie Lerda wyszła z namiotu Narad, trzymając butelkę. Zwróciła na siebie uwagę wszystkich zebranych, krocząc z uniesioną głową. Na jej twarzy malował się spokój i powaga. Potrzebuję oporządzenia. Zabrzmiała bezkompromisowo, zwracając się bezpośrednio do króla. Potrzebuję kociołka i składników z receptury. Natychmiast! Służąca Derma nada się do tego zadania najlepiej. Idź po Sarę. Rozkaz Jedegona zagrzmiał w stronę Istera. Czerwony generał nie czekał na powtórzenie. Rzucił się biegiem ku obozowisku służby, znikając między namiotami. Gener pomaszerował do siebie, by pójść po swoją służkę, zaś Lerda ruszyła do namiotu audiencyjnego, pociągając za sobą króla. Ile czasu potrzebujesz na stworzenie antidotum? Czas jest zależny od stanu krwi. Jeżeli jest stara i gniła tydzień, to wygotowanie krwi potrwa kwartę. Musiała zacząć się psuć, skoro tylko ja ją wyczułem. Chyba, że ktoś dolał trupa do beczki. Co masz na myśli? Jedegon wszedł za oblubienicą do namiotu. Nie wiedział, dlaczego to właśnie to miejsce obrała na swój cel, lecz myśl ta szybko zeszła na dalszy plan. Znacznie bardziej intrygował go kierunek, w jakim zmierzała rozmowa. Lerda odstawiła butelkę na małym stoliku umieszczonym w kącie, choć wpierw pozwoliła sobie wylać kilka kropel krwi na palce. Unosząc dłoń do nosa, powąchała ją, ale swąd był ledwo wyczuwalny. Na zmyśle powonienia jednak się nie skończyło. Wampirzyca z zaintrygowaniem obejrzała ślizgające się krople po swojej bladej skórze, gdy wnet na jej śródręczu zapłonął czarny ogień. Płomień zachybotał się, kiwając niesfornie swoim ogonem. Żywioł gęsty i mięsisty przywodził na myśl krople smoły. Król z ciekawością oglądał jego taniec, gdy ogień począł trawić zacieki krwi. Osocze zasyczało, wchodząc gwałtownie w stan wrzenia. Para wodna buchnęła z dłoni, zaś zapach zgniłego mięsa zmieszał się z metaliczną nutą krwi. Zacieki poczęły wysychać, znikać, aby po chwili całkowicie spalić się od mocy astralnego żywiołu. Stara krew. Lerda zacisnęła pięść, gasząc płomień. Zamyśliła się głęboko, wczuwając się w swąd drażniący jej nos. Co to oznacza? Jedegonie, Wampirzyca zwróciła się do króla, spoglądając mu poważnie w oczy. beczka nie zgniła przez rozszczelnienie. Ktoś wlał do niej truciznę. Masz w armii sabotażystę. Cholera. I tylko tyle masz do powiedzenia? Brwi Lerdy ściągnęły się gwałtownie, a spokój, który jeszcze przed chwilą trzymała na wodzy, pękł. W jej spojrzeniu pojawiła się stanowczość. Król cofnął się o krok, zaskoczony tą nagłą zmianą wymalowaną na jej twarzy. Nie wiem, co gorsze. Fakt, że kręci ci się po wojsku zdrajca, czy brak antidotum na takie wypadki? Beczki są zapieczętowane. Przed chwilą powiedziałam, że trucizna jest stara, a to oznacza, że ktoś skaził czystą beczkę pełną dobrej krwi. Nie jestem głuchy. Jedegon machnął zamaszyście ramieniem w chwili, gdy Lerda podeszła bliżej, a ich spojrzenia zwarły się we wściekłym pojedynku. Co ty sobie myślałeś, wyruszając w bój bez przygotowania? Nie praw mi morałów. Jesteście na cholernej wojnie. Chcesz, aby wróg wytruł ci wojsko? Ludzie nie podejdą do spichlerzy. Doprawdy sądzisz, że to ludzie spacerują sobie po obozie? Otwórz oczy do cholery! Nie rób ze mnie głupca. Spichlerze są najlepiej chronionymi nam... Dosyć!
Król i Lerda oderwali się od siebie, gdy niski, stanowczy głos rozdzielił ich skuteczniej niźli mur. Zwrócili się ku wyjściu, aby spojrzeć na śmiałka, który przerwał im sprzeczkę. W progu namiotu stał brązowy generał spoglądający na nich migoczącymi w półmroku oczami. Ów czujny wzrok dzielił wraz z sokołem siedzącym mu na rękawicy. Obecność Derma wystarczyła, by napięcie w namiocie zmieniło swój kształt i zostało ujarzmione jego spokojem w kontrolowaną energię. Kolejna kłótnia nie rozwiąże problemu. Dobrze, że jesteś. Jedegon odetchnął na jego widok, gdy Derm postąpił krok, wchodząc do środka. Gdzie gotujemy? Tutaj? Generał rozejrzał się po szerokim namiocie. Nie jest za duży? Może mój osobisty namiot lepiej się sprawdzi. Nie, jest w porządku. Zrobimy zaduch dodatkowym ogniskiem. I tak musimy spalić nieco brzozy. Na szczęście rośnie w tych lasach. Lerda rzuciła królowi ostatnie spojrzenie, po czym odeszła w stronę butelki. Potrzebuję aparatury i składników. Gorzej będzie z liściem ciemnicy. Powinienem mieć trochę zapasów u siebie. Zaraz wszystko przyniosę. Sara już niesie kociołek. A ty Derm zwrócił się do króla. Idź z Isterem do spichlerzy sprawdzić beczki. Twój wyjątkowy zmysł bardzo się tam przyda. Trzeba obejrzeć te, które są już odpieczętowane i rozejrzeć za rozszczelnionymi wiekami. Rozbijając zadania na czynniki pierwsze, Derm przejął kontrolę nad sytuacją, powodując, że buzująca w królu krew uspokoiła się na chwilę. Jedegon, wychodząc z namiotu, spojrzał ostatni raz na Lerdę. Odetchnął głęboko, aby pochwycić jej wyjątkowy zapach niczym całusa na pożegnanie. Niebieski generał wrócił do siebie, aby zabrać pelerynę. Zamierzał się nią okryć, by ruszyć na poszukiwania swojej służki, która z pewnością kręciła się po swoim obozowisku. Wieczór nie zapowiadał się więc spokojnie. Gener z utęsknieniem spojrzał na swoje łóżko. Mimo iż alkohol już odpuścił z ciała i głowy, miał ochotę po prostu położyć się i przemyśleć taktykę wojenną, którą opracował z królem. Zbierając się do wyjścia, do jego uszu dobiegł cichy szloch. Rozglądając się za jego źródłem, dostrzegł skuloną osobę ukrywającą się za jednym z jego dużych kufrów. Och, Mario. Służąca kuliła się, siedząc na ziemi. Kolana przytuliła do podbródka, obejmując je ramionami, a samą twarz ukrywając w habicie. Starała się stłumić płacz, nie chcąc, aby zdradził jej kryjówkę, ale pan nakrył ją, nim zdołała dojść do siebie. Służąca zadrżała na dźwięk swojego imienia. Nie miała odwagi spojrzeć generałowi w oczy. To ja. Przyniosłam skażoną krew. To przeze mnie. Generał Ashern walczy o życie. Nie płacz. Król mnie zabije. Mario, to nie była twoja wina. Nie wiedziałam. Nie chciałam. Maria odkryła zapłakane oczy i zaciągnęła nosem. Ku jej zaskoczeniu Gener nie osądzał ją gniewnym spojrzeniem, zaś spoglądał ze zrozumieniem. Kucnąwszy przy niej, położył z troską dłoń na jej policzku. Nikt nie widzi w tobie winy. Nie mogłaś wiedzieć, że beczka jest skażona. Gdybym wyczuła swąd od razu, to zareagowałabym natychmiast. Naprawdę. Nikt poza królem nie jest w stanie wyczuć trupiej krwi podczas jej pierwszego stadium rozkładu. Gener pochwycił służącą za dłoń i podniósł się, pociągając ją z ziemi. Chodź, idziemy. Gdzie? Do spichlerzy. Wskażesz beczkę, z której wzięłaś krew. Król jest wściekły. Nie zrobi ci krzywdy, nie bój się. Będę obok. Wieść o trupiej krwi rozeszła się po szczeblu kapitańskim. Zaczęto przeszukiwać spichlerze w poszukiwaniu skażonych beczek, choć te, które otwarto, krążyły w użyciu od kilku dni. Dramatyczny problem zaistniał więc w samym elitarnym magazynie, gdzie konserwowana krew była serwowana samemu królowi. Poruszenie przy namiocie było spore, szczególnie u podkomendnych. Kapitanowie żółtego garnizonu kręcili się w pobliżu, chcąc rozwiać wątpliwości. Nerwowo podeszli do poszukiwań wartownika, który wskazał służbie beczkę z gnijącą krwią. Atmosferę zaczęto ciąć nożem, gdy wśród nich zakręcił się czerwony generał. Ister nie krył rozemocjonowania, zadając pytania i wymachując przy tym zwiniętym biczem w swojej dłoni. Jak najszybciej chciał dowiedzieć się,
Kto dzisiejszego dnia trzymał wartę przy elitarnym spichlerzu? Wdając się w dyskusję z kapitanem Stemorem, skupił na nim całe swoje zainteresowanie i gniew. Ich rozmowa wpadła do namiotu, ale nie stała się obiektem zainteresowania osób, jakie kręciły się między rzędami beczek. Król, skierowawszy się za służącą, pomaszerował wraz z generałem niebieskich w stronę zepsutych zapasów. Korzystając z okazji zinfiltrowania mijanych rzędów, skupił wzrok na zaplombowanych beczkach. Pierścienie wosku oblepiały krawędzie wiek, chroniąc zawartość przed niepożądanym otwarciem. Maria zatrzymała się przy beczce, której pieczęć złamano, a drobiny skruszonego wosku leżały na ziemi. Obawiając się gniewu króla, cofnęła się kilka kroków, spoglądając z niepewnością na swojego pana. Zadrżała na samą myśl o otwarciu beczki, ale w tym na szczęście wyręczył ją generał. Gener podważył wieko pewnym ruchem, pod którym ukrywało się osocze. Wisząca na palu pochodnia zamigotała na tafli brunatnej cieczy. Wygląd nie zdradzał niczego podejrzanego, ale to zapach poinformował o skażeniu. Stęchlizna uderzyła w nozdrza króla, wykrzywiając jego usta w grymasie. Jedegon syknął, potrząsnąwszy głową. Śmierdzi, jakby umoczono w niej całego trupa. Naprawdę? Ja nic nie czuję. Gener spojrzał królowi w oczy. Beczka chyba dopiero co zaczęła się psuć. Poczekaj chwilę. Zaraz poczujesz. Wasza wysokość, proszę o wybaczenie. Maria wtrąciła się do rozmowy, kłaniając nisko. Do oczu napłynęła jej kolejna fala łez, jakie starała się powstrzymać. Zacisnęła mocno oczy, aż ją zapiekły. Od razu zapełniłam butelkę, a mogłam poczekać na zapach. Nie wyczułabyś zgnilizny. Zapach krwi ją maskuje. Nie to jednak jest intrygujące. Jedegon rozejrzał się po namiocie, kierując wzrok na jego koniec, a następnie na wyjście, przy którym kręcił się Ister, wytykając palcem kapitanowi żółtych jakąś uwagę. Droga wśród zapasów prowadziła między dwoma rzędami zaplombowanych beczek. Dlaczego akurat ta beczka? Król powrócił do służącej, gdy Gener niespodziewanie skrzywił usta w grymasie i zakrył dłonią nos. Zakaszlał. Odszedł kilka kroków, zwróciwszy na siebie zmartwione spojrzenie swojej służki. Dlaczego pobrałaś krew z beczki znajdującej się na środku spichlerza? Maria zlękła się, słysząc stanowcze pytanie króla. Uciekła wzrokiem nieco zakłopotana. Mój panie, to Warta powiedziała, że to najlepsza krew dla króla. Podobno zmieszana z elfią. Warta wskazała tą beczkę? Tak, wasza wysokość. Maria skłoniła się, kiedy król obrócił się na pięcie i pomaszerował stanowczo w stronę wyjścia, sunąc peleryną po ziemi. Dreszcze przebiegły po całym ciele służącej, jaka obawiała się konsekwencji swojego roztargnienia. Jednakże odnalazła w sobie odrobinę odwagi, by unieść wzrok na swojego pana. Gener przystanął obok, spoglądając na nią wyrozumiałym wzrokiem. Idź do Nadi. Pomóż jej. Tak, panie. Skinęła głową, maszerując za generałem i wsłuchując się w nabierającą na sile sprzeczkę, jaka rozgorzała przed namiotem. Zdenerwowanie wzięło górę nad dowódcami, choć to król zdominował całą atmosferę. Jego donośny głos przebił się przez echo uniesionych rozmów. Chcę wiedzieć, kto pilnował magazynu. Bierz się do roboty, Ister. Właśnie staram się tego dowiedzieć, ale żółci zachorowali na zaćmę umysłową. Wypraszam sobie. Kapitan Stemor odezwał się odważnie, zwróciwszy na siebie uwagę rozszalałego Istera. Ten pochwycił go porywczo za koszulę. Szarpnął i zbliżył twarz, patrząc prosto w oczy. Grupa kapitanów poruszyła się, zamierzając interweniować. Lecz Ister przerwał ich chęci. Opętane spojrzenie rudzielca zatrzymało ich w miejscu, a donośny syk, ubogacony szczerzącymi się kłami, cofnął pod komennych o krok. Przestań, Ister. W taki sposób niczego nie załatwisz. Obecność Keteba zaskoczyła rudzielca. Młody dowódca złapał za jego nadgarstek, oderwawszy dłoń od kapitańskiej koszuli, choć Ister nie pozwolił potraktować się z góry. Wyszarpnąwszy się z uścisku, mruknął coś pod nosem, po czym zakręcił się niecierpliwie, niczym głodny kot. Stemorze, zapiski. Keteb zwrócił się łagodnym głosem. Musicie mieć rozpisaną wartę w dokumentacji. Oczywiście, generale. Zaraz ją przyniosę.
Po czym Stemor wymienił się z czerwonym generałem spojrzeniem. Wystarczyło poprosić. Kapitan odszedł z kilkoma dowódcami, gdy pięść rudzielca zacisnęła się na biczu. Miał ochotę go rozwinąć i zdzielić Stemora w plecy. Zamierzał działać, nie gadać, choć to obecność króla powstrzymała w ostatniej chwili jego zapędy. Sprawdź resztę spichlerzy. Król wyszedł z namiotu z pierwszym rozkazem skierowanym wprost do Istera. Sprawdź pieczęcie na wiekach i otwarte beczki. Czy zieloni mają sprawdzić swój spichlerz? Keteb wtrącił się do rozmowy, zwracając na siebie uwagę króla. Nie. To zadanie mają wykonać czerwone lisy. Mają sprawdzić wszystkie magazyny. Czerwony generał skinął głową, przyjmując rozkaz. Odszedł w milczeniu w stronę swojego garnizonu, wiedząc już, jak spędzi zbliżającą się noc. Król także snuł przyjemniejsze sprawunki na zapowiadający się wieczór, jednak skażona beczka pokrzyżowała mu plany. Musiał wpierw dociec, czy była błędem źle skomponowanej mieszanki, czy raczej ktoś pomógł jej przekwitnąć. Myśl o sabotażyście kręcącym się w obozie wyczuliła w królu zmysły i od razu wyczuł snującą się między namiotami atmosferę grozy. Zbliżający się zmierzch zakrył niebo nieprzychylnymi, gęstymi chmurami i okrył obóz niepokojącym mrokiem. Pas lasu zmienił się w czarny mur górujący ponad namiotami, a na domiar złego zaszumiał złowrogo, jeżąc królowi włosy na karku. Jedegon utkwił wzrok na kiwających się drzewach otaczający cały obóz wojskowy. Poczuł się jak w pułapce. Ketebie, na wieczorną przejażdżkę udaj się do lasu. Mam poszukać czegoś konkretnego? Rozejrzyj się za czymś, co mogłoby wydać się podejrzane. Ty również, generze. Zerknął na niebieskiego generała, wymieniając się z nim spojrzeniem. Sprawdźcie teren. Chcę się upewnić, że jesteśmy tutaj sami. Lerda i Derm od razu wzięli się za gotowanie, zmieniając namiot audiencyjny w prowizoryczne laboratorium. Do antidotum nie potrzebowano wielu składników, choć kilka z nich było dosyć rzadkich. Na liście znajdowała się chociażby królewska krew, z której zdobyciem nie powinni mieć jednak problemu. W namiocie postawiono szeroki stół, na którym Derm wyłożył wszystko, co posiadał w swoich prywatnych kufrach. Aromat suszonych ziół od razu wypełnił namiot audiencyjny, choć zaczął walczyć o dominację z warkoczem czosnku. Nad małym paleniskiem postawiono kociołek z trupią krwią, zaś obok rozpalono ognisko z gałęzi brzozy, by obrócić ją w popiół. Namiot powoli wypełniał się dymem i zaduchem, drapiąc w oczy i nozdrza wampirów. Dobrze, że mamy składniki z krótszej listy. Derm stanął nad kociołkiem, obserwując gotującą się trupią krew. Osocze zaczęło już bulgotać, choć wciąż pełzało po ścianach naczynia. Lerda dolała źródlanej wody, rozrzedzając miksturę i uspokajając stan wrzenia. Trupia krew jest stara, a więc długo będzie się wygotowywać. Chyba że mamy trochę proszku z kośćca, który przyspieszy ten proces. Derm, spojrzawszy w stronę stołu usłanego roślinami, mruknął z niezadowoleniem pod nosem. Że też nie mam go w swoich zapasach. Spokojnie, ja go mam. Kilka najważniejszych składników ukrywam w kołczanie. Czyżbyś miała i szafran nocy? Nie udało mi się go zdobyć. Jest zbyt drogi. Wrzucamy sól? Nie, nie przyda się, a zmieni jedynie smak. Lerda obrała głowę czosnku z kilku ząbków. Zgniotła je nożem, wydobywając intensywny zapach i wyciskając sok. Składnik wylądował w całych kawałkach w miksturze. Idę po kościec. Skierowawszy się w stronę królewskiego namiotu, zniknęła z pola widzenia, gdy w tym czasie zjawił się król. Jego celem była wizyta u chorego generała. Służba okryła go mokrymi płótnami, mocząc całe łoże, a do tego natarła ramiona i klatkę piersiową zielem. Zabieg ten wzmocnił ciało na jakiś czas oraz pomógł unormować oddech. Asher nie wybudził się ze śpiączki, a choć zdawał się mniej pocić, to trucizna powoli postępowała do przodu. Na szyi uwzględniły się dodatkowe, czarne żyły rozrastające się po szczęce i świadcząc o tym, że tylko na moment udało im się oszukać śmierć. Służąca zmieniała kompresy za każdym razem, gdy poczuła, że zdołały się nagrzać. Opanowawszy panikę i skupiając się na działaniu,
Nie opuszczała swojego pana ani na krok, choć nie potrafiła opanować łez. Nie potrafiła ukryć czerwonych oczu, jakie przetarła prędko na widok króla. Skłoniła się nisko, informując go drżącym głosem o spowolnieniu trucizny, jednakże ta mimo wszystko nie odpuszczała. Dla Jedegona blada skóra Aszerna wyglądała na ciemniejszą. Usta posiniały na fioletowo, a wybrzmiałe żyły na ramionach dały do zrozumienia, że trucizna wygrywała ten wyścig z czasem. Król prędko pomaszerował do namiotu audiencjnego, musząc dowiedzieć się, w jakiej fazie było lekarstwo. Wkraczając do środka, uderzył w niego zaduch. Kaszlnął, zasłaniając nos i mrużąc oczy, jakie podrażnił dym. Dostrzegając Derma przy ognisku z brzozą, podszedł bliżej, patrząc, jak patykiem przetrząsał żar. Ile jeszcze wam to zajmie? Dobrze, że jesteś. Potrzebujemy twojego osocza. Daj butelkę. Zapełnię ją krwią, żebyście nie musieli mnie doić jak krowy. Nie marudź. Kołczan Lerdy miał podwójne dno. Skromna skrytka kryła w sobie małe woreczki z najważniejszymi, a w tym najtrudniejszymi do zdobycia ziołami. Dzięki nim tworzyła dla siebie eliksiry wzmacniające. Kościec, jaki przyspieszyć miał wygotowanie trucizny, ścierano z kości przeleżanej w grobie aż z 10 lat. Nie bywał łatwym składnikiem do zdobycia, zaś profanacja cmentarzy nie uchodziła do chwalebnych zadań. Nie bez powodu jednak szerzył się czarny rynek. Magiczny światek miał swoją drugą stronę, tą bardziej nikczemną, niepokojącą i pełną informacji za wysoką cenę. Lerda miała okazję zajrzeć do mrocznego podziemia, doświadczając zakazanych sztuk oraz nabyć ważnych umiejętności czarnoksięskich. Cień pomógł jej ukryć się przed bystrym wzrokiem wrogów, choć uparcie kroczyli jej śladami, niezrażeni porażkami. Lerda zbyt dobrze poznała dwulicowy świat magów, jaki uświadomił jej o prawdziwych intencjach rządzących tym światem. Władza i potęga potrafiła uderzyć do głowy nie tylko ludziom. Dorastanie w ciągłej podróży nakazało jej być ostrożnym i w dalszym ciągu trzymała się swojej hipotezy o sabotażyście w armii króla. Zamierzała przekonać Jedegona do swojej racji nawet, jeżeli kolejny raz narazi się na jego gniew. Wyciągnąwszy z kołczanu proszek z kośćca, Lerda zamierzała jak najszybciej wrócić do laboratorium. Przechodząc przez część króla, zatrzymała się jednak, aby zerknąć na stół usłany pergaminami. Jeden z listów pochwycił jej spojrzenie, zmuszając wampirzycę do walki ze wścibską naturą. Lerda nie zdołała oprzeć się pokusie, zauważając godność wieńczącą jedną z wiadomości. Pochyliwszy się nad treścią, wczytała się w list zaadresowany do króla. Jet, mój drogi chłopcze, Nerd zniknął z Woną kilka dni temu. obawiam się, że ruszył twoim śladem. Nie wiem, co planuje, ale uważam, że nie ma dobrych intencji. W przypadku, gdyby zakręcił się wokół armii, powiadom mnie o tym niezwłocznie. Postaram się pomóc. Postaram się go przepędzić. Wciąż uważam, że powinieneś był zabrać ze sobą kilku czarnoksiężników cienia. Derm wspomoże cię magią, ale nie zapominajmy, że na wojnie służy na stanowisku generalskim. Nie możemy opierać na nim całego bezpieczeństwa, bo w końcu padnie nam z wycieńczenia. Nalegam więc, aby się zaciągnął gildię do walki. Czekam na twoją decyzję. Bądź ostrożny. Omren Sangre. Lerda oceniła list przenikliwym wzrokiem. Jej przypuszczenia się sprawdziły, a w tym przypadku musiała wyciągnąć z króla kilka nowych informacji. Wpierw jednak chciała dokończyć antidotum na trupią krew i na tym postanowiła się skupić tej nocy. Wkraczając do laboratorium, zdumiała się na widok Jedegona, jaki syknął pod nosem, gdy generał Derm przeciął sztyletem jego dłoń. Krople królewskiej krwi wpadły tym razem do kociołka, by zagotować się z eliksirem. Znaleźliśmy beczkę pełną zatrutej krwi. Myślałem, czy nie moglibyście zrobić z niej lekarstwa dla całego wojska. Warto mieć zapas antidotum. Derm pokiwał głową, po czym spojrzał królowi w oczy. Od kiedy to w głowie rodzą ci się takie błyskotliwe pomysły? Czasami miewam chwilę oświecenia. Lerda minęła ich w milczeniu, zatrzymując się przy kociołku i zwracając na siebie uwagę. Zgromadzenie umilkło, obserwując, jak wampirzyca wysypała z małego woreczka szczyptę białego proszku wprost do gotującej się krwi. Ile wam to zajmie?
Król zwrócił się do Derma. Kościec przyspieszy cały proces, a więc może uda się zagotować antidotum przed kwartą. Za Szernem jest gorzej i chyba muszę poprosić o Rylda. Derm spuścił wzrok, słysząc imię swojego sokoła. Zamyślił się. Na jego czole zarysowała się długa zmarszczka. Nie potrafiąc skomentować prośby króla, kiwnął jedynie głową. Muszę powiadomić rodzinę Aszerna. Może jego ojciec zdąży. Dodał Jedegon z namysłem, gdy do rozmowy wtrąciła się Lerda. Zapada noc, a ptaki nie latają w nocy. Uczyłem swojego sokoła latać po zmroku, by mógł przenosić ważne listy. Wychodzi mu to raz lepiej, raz gorzej. Jesteśmy jednak oddaleni od Wonom kilka dni drogi. Ryld jest szybki, ale nie aż tak. Dermie, teleportuj się. Niestety nie nauczyłem się teleportacji. Odpowiedział zawstydzony. W duchu zaczął przeklinać siebie, iż za młodu jedyną sztuką magiczną, jaką uwielbiał się parać, było lenistwo. A ja miałem cię za ideał, Dermie. Rzucił król, gdy na twarzy generała wymalował się grymas. Derm poczuł w sobie narastającą irytację. Ubytki w umiejętnościach zaczynały go drażnić i palić ze wstydu. Miał ochotę już teraz usiąść do książek, aby to nadrobić. Otworzę mu drzwi. Lerda raz jeszcze zwróciła na siebie uwagę. Nigdy nie byłam Woną, ale znam okolice. Czy to wystarczy dla Rylda? Tak, chyba tak. Przygotuj sokoła. Teleportacja, choć należała do kręgu zaklęć dopełniających, nie była najprostszym z nich. Każdy z jej rodzajów wymagał praktyki i czasu, a także odpowiedniej ilości mocy. Dla sokoła Lerda postanowiła otworzyć bramę. Na połaci namiotu zaczęła więc rysować węglem prostokąt. Te niepozorne drzwi miały uaktywnić przejście do miasta, jakie skracało czas podróży do zera. Lerda nie była pewna, gdzie dokładnie się otworzą. Choć skupiwszy energię na wspomnieniach, starała się jak najmocniej zbliżyć do Wonom. Król z zaintrygowaniem przyjrzał się rysunkowi na ścianie namiotu. Nie zadawał jednak pytań. Wiedział, że magia kierowała się swoimi prawami, a zresztą sam Omren czy Derm nieraz zaskoczyli go sztuczkami. Lerda, chwyciwszy za krawędź narysowanej bramy, otworzyła przejście. Fragment namiotu uchylił się niczym kartka wielkiej księgi, ukazując żywy obraz. Jedegon miał nadzieję zobaczyć miasto, ale na horyzoncie próżno było szukać zabudowań, a nawet łuny światła. Okoliczne tereny Wonom utonęły w ciemnościach nocy, prezentując niebo okraszone mrowiem gwiazd i uśpione zagajniki drzew. Blade światło nocy migotało na blaszkach liści i kołysało się na kiwających trawach rozległych łąk, mając ułatwić sokołowi lot. Ptak z dumą siedział na rękawicy swojego pana z przyszykowaną wiadomością przy nodze. Nie było mu dane dziś odpocząć, ale nie zdradzał w swoich oczach zaniepokojenia. Ożywił się w momencie, gdy pan zbliżył go do swojej twarzy. Dasz sobie radę. Leć do Wonom. Wyszeptał Derm, gładząc sokoła po brzuchu. Zanieś Omrenowi wiadomość. Leć do Omrena. Zbliżywszy się do portalu, Derm machnął ramieniem, by pomóc sokołowi wzbić się do lotu. Ryld wleciał do portalu z wyraźnym trzepotem skrzydeł, gdy jego sylwetka odrysowała się na tle gwiazd. Na widok przyjaciela oddalającego się ku horyzontowi, serce generała zabiło gwałtownie ze zdenerwowania. Milion myśli zakotłowało się w głowie Derma, lecz te umknęły w chwili, kiedy Lerda zamknęła wrota. W milczeniu wymienił się z nią spojrzeniem, po czym pomaszerował do namiotu audiencyjnego, by dokończyć antidotum. W garnizonie czerwonych żołnierze zaczęli sprawdzać swój spichlerz, przyglądając się otwartym już beczkom. Zapasy były jednak świeże, a nikt nie wykazywał oznak zatrucia. U czerwonych próżno było szukać zgniłej krwi. Ister nie musiał pilnować swoich. Ufał im. Jego podkomendni od razu zabrali się do roboty, by przeszukać pozostałe magazyny w wojsku. On zaś z przyjemnością zakręcił się u żółtych, aby wywęszyć swoim nosem potencjalny spisek. Wraz ze skromnym oddziałem własnych żołnierzy wkroczył na teren węży, natychmiast wywołując poruszenie. Prędko otoczył go wianuszek kapitanów żółtego garnizonu, którzy nie chcąc, aby panoszył im się po obozie, zaprowadzili go wprost do spichlerza.
Mimo wszystko oczy Istera pracowały. Analizowały każdego żołnierza, każdy przedmiot czy namiot. Szukał czegoś, co zaalarmowałoby jego szósty zmysł. Jedyne, co udało mu się dostrzec, to zaniepokojone spojrzenia żołnierzy, którzy doskonale zdawali sobie sprawę, że obecność czerwonego generała nie wróżyła nic dobrego. Ister nie należał do grona tych osób, jakie zagłębiały się w księgi, rachunki, analizy i dyskusje. Nie był liderem, nie był arystokratą. Działał na prostych zasadach, okraszonych jasnymi rozkazami. Ignorując Stemora i jego księgę z rozpiskami, wkroczył do wielkiego namiotu żółtych, aby rozejrzeć się po spichlerzu. Rzędy beczek stały niewzruszone jego obecnością. Między nimi kręciły się wampiry, przyglądając zamkniętym wiekom, gdy dołączył do nich oddział czerwonych. W spichlerzu zapanowało ożywienie podkreślone stanowczymi rozkazami sierżantów. Lisy przejęły kontrolę nad namiotem, wyganiając węże. Kazały im się usunąć, aby generał mógł w spokoju przyjrzeć się otwartym beczkom. Ister zarzucił na ramię bicz, zerkając na wiszące ciała pod żebrowaniem namiotu. Każdy z metalowych haków odbił złowrogo światło pochodni, trzymając za uwiązane stopy swojego trupa. Jeńcy wojenni wisieli głową w dół, a raczej bez nich, zapełniając stojące pod nimi beczki wypływającą krwią z rozerwanych szyi. Rząd trupów ścielił się gęsto pod sufitem, by niknąć w półmroku na tyłach namiotu. Większość ciał zdołała już poblednąć. Spuszczona krew spłynęła co do kropli do beczek, by następnie zostać rozrzedzona wodą i zakonserwowana eliksirem. Stanowisko do zapieczętowania stało przy jednym z pali. Ister podszedł do skromnego stołu, przyglądając się butelkom z miksturą. Wśród nich znalazły się także worki z solą otoczone pergaminami z wyliczonymi skrupulatnie receptami. Znalazłem spis. Przy Isterze zakręcił się kapitan żółtych. Stemor zjawił się z otwartą księgą, przekartkowując jej strony. Nie interesuje mnie spis, tylko nazwiska. Ister pomaszerował wzdłuż spichlerza, pociągając za sobą zaczytanego kapitana. Rudzielec rozejrzał się za swoją grupą, która błądząc między rzędami sprawdzała beczki. Żołnierzy zatrzymywały naruszone pieczęcie, zaś w krew wrzucali liście drzewa amorti, sprawdzając, czy zmieni kolor. Wrażliwa na zmiany środowiska roślina głównie przydawała się do testowania skali czystości wody. Nadawała się jednak i do wykrywania trucizn. Obecność szeregowych z innego garnizonu nie zrobiła wrażenia na kapitanie Stemorze, który zaczytał się w grafik obowiązków. Posłałem powartowników, jacy dziś rano pilnowali elitarnego spichlerza. Skażona beczka została otwarta dziś, czy kilka dni temu? Nie wiem, ale zaraz z pewnością się o tym dowiemy. Rozpieczętowanie powinno zostać zarejestrowane. Ister warknął, obróciwszy się do kapitana, choć ten pieczołowicie przyglądał się zapiskom. Dlaczego macie ubytki w tabelach? Co ma znaczyć ta opieszałość w dokumentacji? Za chwilę będę to wyjaśniał. Żółty garnizon dostał zlecenie zaopiekowania się najważniejszymi namiotami w obozie, a pozwalacie sobie na uchybienia. Relwen jest nieodpowiedzialny. Doskonale zdaję sobie sprawę z powagi zaistniałej sytuacji, ale wina nie leży po stronie mojego dowódcy. Doprawdy, Stemorze? Generał obrócił się ku niemu, ściągając z ramienia bicz. Skórzany sznur z trzaskiem padł na ziemię, wprawiając powietrze w ruch. Echo poniosło się po spichlerzu, alarmując czerwonych żołnierzy. Znajomy dźwięk zjeżył im włosy na karku i kazał zerknąć na dowódców przy palu. Kapitan żółtych odważnie zmierzył się z Isterem. Na jego twarzy malował się spokój, gdy zamknął księgę i włożył ją sobie pod pachę. W jego oczach zamigotała pochodnia wisząca na słupie, zaś jej blask odbił się także na drewnianych koralikach zdobiących dredy. Wstawię się za swoim generałem, gdyż osobiście nadzorowałem spuszczenie krwi. To mnie Relwen powierzył to zadanie. Za błędy garnizonu odpowiada generał i to on będzie zmuszony składać wyjaśnienia przed królem. To na niego będzie czekać kara. Nie lubisz go, ale czy na tyle, by życzyć mu najgorszego? Relwen jest lojalnym dowódcą, a zresztą sam podtruł się trupią krwią. Och, czego się nie robi, aby być bardziej wiarygodnym? Chyba go nie podejrzewasz. Relwen nie ma powodu, by mącić w królewskiej armii. Brudnym się nie ufa, ponieważ zawsze będą wzdychać za poprzednim życiem.
Zapadła cisza, w której to generał i kapitan pojedynkowali się na spojrzenia, obierając swoją myśl za oręż. Easter, zbliżywszy się o krok, przejął inicjatywę, krusząc nieugiętą postawę podkomendnego. W oku Stemora zamigotał blask łamiącej się odwagi, gdy Easter zbliżył ku niemu twarz. Wystarczy jedna rysa na tafli zaufania, by król zaczął się bacznie przyglądać, jak się rozrasta. Szept rudzielca rozbrzmiał złowrogo, zaciskając Stemorowi pięści. Z trudem utrzymał kamienną twarz, nie chcąc dać się sprowokować, ale jego usta niespodziewanie wygięły się w szerokim uśmiechu. Rozpromienił się, co podkreśliły blond włosy, po czym zaczepnie poklepał Eastera po policzku, wprawiając go w osłupienie. Stary, dobry lis. Ufa tylko swoim przeczuciom i niestępionemu węchowi. Wpadnij do mnie na partię rumika, gdy kolejnej nocy też będziesz skradać się po moim garnizonie. Wampiry sprawdzające beczki raz jeszcze spojrzały w stronę dowódców, choć tym razem ich uwagę zwrócił generalski śmiech. Przed twoim wzrokiem nic się nie ukryje. Rozbawiony Easter klepnął Stemora w ramię. Nawet w rachunkach szukasz źle postawionego przecinka. Osobiście poprawię te dokumenty. Zawsze naprawiasz wszystko to, co spartaczy Relven. Pamiętaj, że to on powinien wykazywać się kompetencją generalską, nie ty. Do namiotu wkroczyła para wampirów odzianych w kolczugi. Ich szyje oplatały żółte szale. Na twarzach mieli wymalowane zaniepokojenie, choć jeden z nich odetchnął z ulgą na widok ulubionego kapitana. Skłonili się przed dowódcami, czując, jak czerwony generał zmierzył ich wzrokiem. Kapitanie Stemorze, chciałeś nas widzieć. Tak, pilnowaliście tego dnia elitarnego spichlerza, w którym zgniła beczka. W obozie doszło do zatrucia trupią krwią. O którą beczkę dokładnie chodzi, kapitanie? Otwartych zostało kilka z nich. Tą, którą wskazaliście służącej niebieskiego generała. Czy on też się zatruł? Słyszeliśmy, że generał Relven... Ashern walczy o życie. Eastera poirytował wstęp tej rozmowy. Nie miał czasu i ochoty ugłaskiwać dwóch szeregowych żołnierzy. Zamierzał przejąć władzę nad przesłuchaniem. Wychodząc przed kapitana, odepchnął go na bok, by uwagę wampirów skupić całkowicie na sobie. Gadać natychmiast, dlaczego otworzyliście tą beczkę. Kto się przy niej kręcił? Zgromił pytaniami wampiry, jakie zlękły się, spoglądając po sobie z niepewnością. Która beczka, panie? Zadrżał jeden z żołnierzy, rozpalając w oczach generała ogień. Easter wyszczerzył kły, przerażając ich swoim potęgującym gniewem jeszcze bardziej. Żartujecie sobie ze mnie? Panie, wszystkie beczki były już otwarte. Przejęliśmy wartę dzisiejszego poranka, ale tego dnia nie dokonano nowego rozpieczętowania. Dlaczego służąca zapełniła krew z beczki na środku elitarnego magazynu? Kto wskazał jej tą krew? Ale takie były zalecenia poprzedniej warty. Kto im kazał? No, nasz dowódca, generał Relven. Żołnierze z niepewnością zerknęli na swojego kapitana. On zaś na Eastera, jaki nie zaprzestał zadawać pytań. Dlaczego? W beczce znajdowała się elfia krew. Najlepsza. Generał Relven kazał ją otworzyć w nocy z okazji zwycięstwa. Chciał, aby król mógł się nią uraczyć. Król nie zatruł się trupią krwią. Wyczułby ją. To oznacza jedno. Do rozmowy wtrącił się Stemor, ściągając na siebie wściekłe spojrzenie Eastera, choć migoczące delikatnym refleksem zaintrygowania. Krew albo zaczęła się psuć w ciągu dnia, albo ktoś ją zatruł po południu. Uncja eliksiru konserwującego została dodana. Pamiętam, bo przeglądałem opis. Krew nie mogła więc tak szybko zgnić. Musiała być jeszcze świeża po 4. kwarcie słońca. Powiedział jeden z żołnierzy, po czym wzdrygnął się, gdy prześwidrował go wścibski wzrok czerwonego generała. Służąca niebieskiego pojawiła się o zmierzchu, a wtedy beczka już przekwitła. Czy ktoś jeszcze kręcił się przy elitarnym spichlerzu? W ciągu dnia pojawiała się służba, ale zapełniała butelki w naszej obecności, a do tego z innych beczek. Czy towarzyszyliście niebieskiej służce? Easter zwrócił się do wampirów, które umilkły na chwilę, aby przypomnieć sobie ten moment. Pamiętali doskonale zachód słońca, kreślący się na niebie grubymi, pomarańczowymi liniami,
i służącą, której niebieski pas przeplatał kibić. Nie. Nie było nas przy wampirzycy. Ich odpowiedź wymalowała na twarzy Istera pogardę. Prychnął donośnie pod nosem. Zapełnienie w elitarnym spichlerzu odbywa się tylko przy warcie. Zapomniałeś chyba, że ta zasada nie dotyczy wszystkich. Stemor wtrącił się, by stanąć między generałem a swoimi żołnierzami. Służka genera jest matroną służących. Jest liderem obdarowanym wysokim zaufaniem. Nikt nie musi patrzeć jej na ręce poza panem. Takie zasady służba wyniosła ze swojego domu. Odwaga kapitana ostudziła zapał Istera. Generał wyprostował się i podjął rozmowę, obrzucając żołnierzy z żółtego garnizonu wyniosłym spojrzeniem. Czy wiesz, Stemorze, gdzie mam te zasady z domu służących? W dupie? Tak, w dupie twojego generała. Ister wydobył z siebie drugi raz pogardliwe prychnięcie, po czym minął żołnierzy i pomaszerował w stronę wyjścia. Nad głową pomachał swoją długą, nieugiętą bronią, aby zaraz wykonać ostry zamach i trzasnąć nią o ziemię. Suchy huk przeciął powietrze, wzdrygając żołnierzami w magazynie. Szeregowi z żółtego garnizonu, jak i oddział czerwonych mógł odetchnąć z ulgą, że tym razem to nie oni byli celem rozszalałego generała.